Разият, сау къаллыкъ. Хар къайын ана келинин сёкген этеди, келини къатында болмагъан сагъатда. Бусагъатда келининг къатынгдады. Кеси кёре тургъанлай бир сёкчю, къаллайды келининг. Келинни сёкгенин кёрейик, ачыкъдан, къоркъмайын. Биз кетсек, несин да бир айт, игисин да, аманын да бир айт. Къайдам, аманы деп тапхан затым джокъду. Игиси болмаса, сора бу аманын кёргенме деп не зат айтайым, айт. Адамлагъа юлгюге неси игиди, бир айт. Кёргенме юйде тазалыкъ, сени къатынгда аш-суу кёрдюм. Ну дагъыда шуур бергенликге, къайдам, итге да береди адам шуур, ариу айтып. Сеннге былай сёлешгени, къарамы башха тюрлю къарай, къалай сеннге сыйны, сени сыйынгы къалай кёреди келининг, бир айтсанг а? Энди манга аманды деп айтыргъа джарарыкъ тюлдю да. Хы, джарарыкъ тюлдю, ансы биз кетсек. Вот. Аман болмагъанды. Игиси деп сёзге усталыгъым джокъду махтаргъа да. Ол ёмюрде бир адам келип, бир адамны къурулай иерик тюйюлдю, ауузуна бир стол къурап къояды, неден къурай эсе да къурап къояды ол столну. Да, кёрдюм, бизни да сыйлады, сау къаллыкъ. Табып къояды, неледен таба эсе, билмейме, ол юйде да джукъ джокъ, къалай болур, не болур деп турсанг, ол столну тизип къояды. Бир адамны къуру да иерик тюйюлдю, ауузландырмай да иерик тюйюлдю, халаллыкъгъа къайры да барлыкъ. Андан сора не керекди, халал джаны эсе? Халаллыкъгъа. А сеннге не дейди, бир айт? Не? Къалай айтады сеннге? Къайын анаммы дейди, анначыгъыммы дейди, аннаммы дейди, атынгымы айтады, сеннге сёлеше башласа? Анна дейди. Анна? Маша, къайда, бирчик бир айт, ауазынгы бир эшитдир. Аня. Аннамы дейсе? Уппачыкъ, это анначыгъым, уппачыкъ, это, тю, тю, джанынга, балам, келин. Машалла, келин, джаным, кёзюм. Шо бир айт, къайын ана бла джашагъан, ненча джыл джашайса сен ма къайын ана бла? Апрель, 7 апрельде 25 джыл болду. Бир юйде джашайсыз. Бир юйде. Бир-биригизге къырмыр болгъан да бола болур. Бир кере да болмагъанбыз. Бир кере да болмагъансыз, машалла. Бек ариу джашайбыз. А эм къыйыны къайын анагъа къарагъанны несиди? Бир айт, кёлюне не бла, вот, не бла алыргъа керекди къайын ананы кёлюн? Да къайдам. Ну, бир айт сен. Энди кёп къыйнагъанма. Сен? Кёп къыйнагъанма. Не бла къыйнагъанса, бир айт. Да нек къыйнамайма, бери къара, 5 джылны ол заманда барып столда ашайым. Ашарыкъ салса ашайым. А 5 джылдан бери суу келтир, шай келтир, гырджын келтир, ашарыкъны келтир, эл келтир. Барып, ары барып да ашаялмайма. Баралмайса, не? Джюрюялмай, эркин. Баралама. Ну да. Уакъ-уакъ къаба турама. Мен анча кере ары да баралмайма да. Анча кере 5 джылны ма алай джюрюгенди. 5 джылны тюбюмю, башымы джууп тургъан, сагъыш эт сен. Машалла, Аллах игилик берсин. Аллах балачыкъларындан къууандырсын. Ол къой, бутума кийген трусума этёк урмайын кийдирмеген. Машалла, машалла. Келинле, эшитемисиз? Келиниме сёзюм джокъду. А ол а сеннге, тохта. Алай а? 25 джылны бир адамны къолунда анга къарап тургъанда къыйынды да. Ауурду да деп къыйналама келиниме база. Къыйналма. Ол да сени бла ёхтемленип турады. Къартсыз арбаз, ол арбаз уже бир кесек къалай эсе да мыдах болады. 25 джылны бир къайын анагъа былай къарап тёзюп тургъан. Ол да къыйынды да, сагъыш этигиз. Мен Аллахны аллына баргъынча сёлеширикме. Мени да бир затчыкъ айтайым сеннге, келинми дейсе, атыммы айтаса, къызыммы дейсе? Келин дейме. Келин игиди, келин деген да игиди. Мен да ма къайын анам башха джашы бла тура эди да, анда Азияда. Мен да барып, атамы эгечлерине тарыкъгъан этейим. Байдымат деп бар эди Боташлада. Байдымат тётям. Анга джылап айтайым. Джылайым да, къайын анам мени бла турмайды деп джылагъан этейим. Сора уялмагъан, башы болмагъан, хар ким къайын анадан къалай къутулайыкъ деп туралла. Сен да къайын анам мени бла джашамайды деп джылайса деп. Ну, Кавказгъа кёчген сагъатда мени бла бирге келген эди, джарлы, мында ауушханды. Бир да бир иги адам эди. Аты, Аллах разы болсун. Айтып айталмазча аллай иги адам эди. Бетиме къарап, ёмюрде бир кере аман айтмагъанды, келин, джаным, кёзюм деп тургъанды. Ну, аны айтханым, Билмейме, кёп да къарамагъанма, бир 5, 6, 7 джыл ауушханды. 25 джылны ичинде гырмыр да боллукъ болур эк, болмагъанма бир кере да. Аллах бир-биригизден айырмасын. Энди 25 джылны адамгъа къарап тургъан да къыйынды, бир адамны кёзюне къарап тургъан да къыйынды. Тюзюча сёлеширге керекди. Аузунгу къаты къысып, эки дуниягъа да къысып тургъандан игиси бири да джокъду. Тюз айтаса, аманын да иги этип, игисин да иги этип джашагъан. Тыялсанг, туралсанг, аузунгу къаты къысхандан бир игиси джокъду эки дуниягъа да. Экисине да. Машалла. Олду. Ёлген кюнюнгде да алай этеди, былай этеди, къайнанам алай этеди, ашаргъа бермейди, ичерге бермейди, эркинлик бермейди. Кёп адам эшитип тургъанбыз да адамладан. Келининг къайда ишлейди? Не? Келининг не ишлейди? Мен билмейме, хапар айтчы. Да школда. Школда? Ишлегенми этеди? Ким, устаз болупму ишлейди? Устаз. Не затдан окъутаса? Къайдам, не билейим. Социальный педагог. А, социальный педагог. Терезеде? Хо, Терезеде. Машалла, машалла. Бек джаратдым арбазыгъызны. Аллах, айтама да, юйдегизден къууандырсын. Сени да внучкачыгъынг бла алгъышлайма. Биринчи внучкачыкъ. Аллах ызы къалын болсун. Ай Аллах, энди келириме, джашчыкъ да тууду деп, меннге сюйюмчю хапар айтырла болсун. Сау бол, ма бу берекетли тепсинге. Кёргенме, кёргенме, энтда къарарма. Энтда къарарма, бери къара, джаным. Аллах разы болсун. Ма бу ариу ушагъыгъызгъа, ариу юйюгюзге, бири-биригизге ариу болгъаныгъыз ючюн. Бу юлгюдю къарачай-малкъар миллетибизге. Къайын ана бла келин къалай джашаргъа керекди, юйню къалай тутаргъа керекди, хар зат юлгюдю. Хар зат юлгюдю. Аллах сизни юлгю, иги юлгю этгенлей турсун. Сау болугъуз. Бири-биригизден къууанып, энтда кёп джылланы джашагъыз. Мен келирге энтда сют башчыкъ хазыр этип туругъуз.